Meunyoe tapeugah haba bunoe kon Melayu nyoe, peugah haba droe laju, bèk dua-dua, hai droe deungoe gob. Ai, peue tapeugah haba teuma? Hai, teuntang Aceh, teuntang Aceh, nyan politik nyang ka peugah-peugah nyan kiban ka. Teuntang Aceh. Hai, peue teuntang Aceh? Teuntang Aceh, buet droe teuh. Pane na buet gob? Buet droe teuh nyang peurahô, buet droe teuh nyang peuseunang bansa, pane na buet gob? Kon buet gob. Nyang ka pasti, Aceh nyan adak meujeuet tapeusaboh até. Bèk tameucre-bre. Meunyoe ka tameucre-bre sabe-sabe, sabe-sabe geutanyoe karu. Pakon jeuet keu Aceh jeuet keu cre-bre? Pakon? Pakon jeuet keu ureueng Aceh hana lé saboh até? Kareuna kon biet Aceh. Andai saja biet Aceh ka pasti geumeunyatu ureueng nyan. Nyoe peue kon? Contoh geutanyoe dua tu, kiban tameukab dua tu. Awai. Soe ék peumeusaboh? Hana manusia ék nyang jak peusaboh geutanyoe dua tu nyoe deh. Ya, meunyoe kon até droe teuh keudroe, meunyoe kon keutulusan até droe teuh keudroe nyang peusaboh. Nah, meunyoe kon asli darah Aceh teutap ijih ata nyan. Bang kana titik temu jih ka hana karu lé. Jadi peukara jih jeulaih uroe nyan. Peukara jeulaih. Jadi soe jai ka suara inoe di antara sa dua? Hai meunyoe bak media, takalon, Om Bus nyoe bak media. Hai tapeugah keu Om Bus, oh, seunang lah. Meunyoe di lapangan, Om Bus hana keukuatan, karena hana, pertama hana partai, hana kader, hana pengikut. Paléng-paléng sogok untuk péng nyang ka iteken izin tambang peubloe Aceh u luwa kan. Nyan izin tambang ka peubloe Aceh, peubloe si Aceh. Betul, betul. Péng nyan ibagi sogok. Ah, meunyoe pane na mungken, pane na hilap tawan bui diak bloe HP 1000 boh keu bansa Aceh, nyan untuk peue tujuan? Kan teupeu, kok payah kok peugah, nyan lôn peugah. Kiban? Kau kan teupeu kok trok bak tingkat meunan. Ai, geutanyoe peue hana tateupeue lé, lungki-lungki tateupeue, tateupeue mah hana tamarit. Ah, 1000 boh dibloe HP, 1000 boh dibloe HP kan? Ha, lé Pak Bus untuk meulawan peue? Ha, nyan contoh untuk pencemaran nama baik awak partai, pi buet awak Bus. Lagèe contoh nyang ka lheueh dirhom bom. Soe nyang peuduek bom? Oh, nyan pakon ka tutôp media nyan hana lé teubuka, hana lé teupublikasi, hana lé teupampam. Ha, buet soe nyang, soe utuskan nyang seubeutôi jih? Nyang keu nyan, Inoe lagèe Teungku Imran, kabeh teuh kabeh fak. Nyang adak meujeuet nah, beunuweng punyueng bacut Mualem. Nyoe meunyoe neuteumé duek keu gubernur kali nyoe beubeutôi-beutôi. Bèk sampai diwiet takue lé rakyat Aceh, karena kaseb rakyat Aceh nyang ka teutindas, nyang ka geudeungoe haba-haba mamèh. Adak meujeuet bèk lé. Dosa that nyoe di akhirat, keupeue teuma hai tanggong jaweueb. Ya, keureubeuen nyawöng bansa teuh kiban. Ya, adak beuneuh beuna geubuka até bacut. Nah, bèk sampoe jinoe, bèk gara-gara peujuangan, nah, hanco singoh Aceh. Keupeue teuma kah hana guna. Haji, ya, Abu Cik. Nyoe Mualem sidroe hai geupike. Dek nyan tunggal sidroe hai geupike. Ilikot Mualem, sampéng Mualem nyoe soe-soe, cin tulông telusuri soe-soe. Nyoe hana kupeugah ureueng. Soe-soe ureueng ilikot. Tukang weng, tukang Ilikot Mualem. Tukang pingat. Meunyoe sidroe kah mungken na. Nyan nyang maksud ilikot Mualem peue, nyang tokoh-tokoh ataupun nyang kiban? Ah, nyang tokoh, na kalangan cendekiawan, kalangan ulama, kalangan ureueng kampus, profesor, doktor. Ilôn hana peureulèe lôn ikuti ureueng laén, peue nyang geupeugah lé Bayu Ndroe keu nyan lôn ikot. Ha, peue nyang geupeugah lé Bayu Ndroe keu lôn nyan lôn ikot, laén hana peureulèe. Peue keubijakan teuntang Aceh, teuntèe saja Mualem hana geulok-lok ju sidroe. Duek ilèe, nyoe meunoe Mualem neupeugah, geupeugah ju. Nyan meunan. Teuma nyoe tajak sidroe, teuntèe saja salah. Karena peue? Hana tamusyawarah. Nyoe musyawarah enteuk. Watèe salah na tanggong jaweueb sama-sama. Duek lom keulai nyang meunan. Teuma nyoe lagèe Bus tiba-tiba, ubloe Aceh teken tambang, cok péng, ya, jak lawan Mualem. Nyang peuduek peukeunan pih dukungan Mualem. Keupeue geupeuduek? Karena ureueng Aceh nyang duek jih Jawa awai, pih jih awai kan Jawa. Oke lah, peuduek bansa droe teuh. Nyata meunan. Nyan ban. Jadi nyan woe keu hana seutia. Si hai dum burung peurayeuk jikhianat, pulang rakyat. Ya, kira ata. Jok péng jitu roh-roh ha, dua ratus. Contoh Pak Bus nyan, hana lôn turi Pak Bus nyan. Hantom pernah muncul di thôn 2024 nyoe baru muncul jih, soe jih nyan. Hah? Hana lôn turi soe Pak Bus nyan. Pane geulanteue tak nyan. Kadang meufatihah hana timang, kadang meuseumbahyang tan. Hah? Nyang nyang kalon keudroe na tai beuet. Hah? Kan watèe beuet pih lagèe panglima geutanyoe cit awai. Tapi panglima geutanyoe jinoe hana lé geujak teutrok Taufik, ka geubri hidayah lé Allah, ka carông bak geubeuet. Kon nyoe meunan. Mualem nyang geubeuet. Meusé tapeugah hana kureueng roh dah jiwét nyoe jiék su rayeuk beuglah aju beuet nyoe. Lagèe Pak M teupeu ngon pintoe. Ya, betul. Nyan saboh nyoe cit. Kan tajwid harus beurôh cit. Ya, Bang. Kan? Sabab inan karena dia pakon kita peugah kemenangan, dikarenakan di geutanyoe ureueng Aceh. Nyan, ureueng nyang bersyariat Islam. Jadi, tidak sepantas jih meunyoe hana jeuet geubeuet inoe geujak duek keu pemimpin. Hana mungkin. Nyan. Ya kan? Hana mungkin, impossible lah inoe sidroe-droe pemimpin nyang hana jeuet geubeuet inoe geujak bimbing nanggroe. Bahkan inoe nyang jeuet geubeuet pun lagèe haba nyan cit. Oma Teungku Imran, nyoe ka dibanit lom TikTok lôn. Ka meuramah lom. Gara-gara rukok. Hana peue. Hah? Hana peue gara-gara rukok. Jadi nyoe tapeugah haba meunoe kan masyarakat kan dapat dinilai. Duma Bucik sihat seumiké teuntang pemimpin Aceh. Hai, ka nyoe meunoe. Hana meugruk-gruk na meugrek-grek, hana meukawen na meucewek. Ha, kan? Ada, hana, lam, kibar, daripada putôh gèt gunting, daripada buta gèt juling. Hana merdeka Aceh, pemimpin nyang duek lam pemerintah nyan beujeulaih. Beujeulaih beupiké keu Aceh. Nyoe dak peuduek bus tiba-tiba keunan. Bus. Keu nyan, inoe nyang pertama nyang peureulèe tapeugah inoe, karena na dasar PA nyan bah pih lôn nyang pertama nyang lawan ureueng nyan. Keu nyoe, lôn nyang pertama nyang lawan. Tapi na dasar bah pih geukhianat bansa mulia, soe toh keunong teubuka até akan ukeue. Tapi meunyoe Pak Bos nyoe kon sidroe pahlawan, kon sidroe ureueng GAM. Nah, nyan penjilat nyan Pak Bos nyan na, Om Bos nyan na. Ha. Meunan cit di tokoh-tokoh ulama barokon sajan soe. Sajan ureueng PA, sajan ureueng PNA meunyoe barokon, sajan PDA. Keu nyoe. Ha, man watèe tapeugah lagèe nyoe teuh kon ka brok. Ha, keu nyoe lé. Inoe barokon kiban, dum barokon mantong saling meupeubrok-peubrok. Ha, apalagi jinoe. Ulama peunasihat, tukang peuingat, bèk that jih nyan lam pemerintah ukeue kan. Lagèe Abu Paya Pasi, peunasihat Mualem, geutegur Mualem. Nah, nyoe bèk meunoe beungèh ureueng, bèk meunoe hana galak ureueng. Nyoe bus nyang tiba-tiba, pat barokon bus nyan. Kon tiba-tiba ka muncul Pak Bus. Soe Pak Bus nyan watèe tapiké, watèe tabayangkan, soe gobnyan. Pak Bus nyan lôn rasa hantom pernah terlibat dalam perjuangan Aceh. Hantom pernah terlibat dalam GAM. Keu nyoe kan? Na tom deungoe lôn, hantom lôn deungoe, lôn peugah terus terang, thôn 2024 nyoe. Nyoe baru lôn deungoe Pak Bus. Pak Bus, Pak Bus, Pak Bus. Geupeuduek gobnyan keu dinas, kepala dinas keuangan Aceh. Nyan gasien Aceh. Nyan dinas syariat Islam na geuduek siat lé kiban. Pangku Panyang aju masa nyoe pha. Lé Pangku Panyang. Nyan masa barosa gak lobi Mualem peuduek keu sekda. Ha, lé geuduek keu sekda. Nyan Mualem Jawa, nyan PJ nyan payah pinah, peuduek lôn Aceh. Beudôh Mualem lobi, lobi peugah bak DPR, usul laén keudéh bak Jokowi Jakarta. Peuduek nyoe PJ, ka peuduek. Hana geuteupeue Mualem ineuk poh gobnyan. Ternyata meunan tujuan. Dipeusaho péng, lawan juga nyan. Ya, meuhan jipakè ureueng pengkhianat meunan. Nyan peue keu pengkhianat di lawan peungeut ngon. Oh, berarti nyang peutreun PJ, nyang peutreun PJ gob nyan berarti termasuk na roh Mualem. Untuk menyokong Pak Bus. Nyokong Pak Bus karena ureueng Aceh. Hai wali-wali nanggroe tu. Malik roh mandum, dak peuduek ureueng Aceh macam bèk Jawa. Ka, ka, peuduek ju konser pun lé. Konser lé pun geuteken, konser malam 1 Muharram. Ha, keu nyan. 1 Muharram. Tapi di saat geupeuduek konser kiban bala keu nyoe. Tapi meunan geupeuduek konser, Abu Waila geutreun u nanggroe. Abu Waila nyang ka hana lé, nyang ka geuwoe nibak Allah, tapi geupeuleumah wujud droe geuh. Na peutoe bak lôn di sinoe. Na peutoe inoe bak lôn. Ya, ureueng nyoe teungoh geumeuraya-rayakan pesta pora, konser. Tapi ureueng siblah pihak teungoh geumeudoa nibak Po teu Allah. Nyan na geuwoe droe geuh Abu Waila. Nyan ban geupeuleumah wujud droe geuh di Abu Waila. Pakon hana teuka teuma bak konser, maka pakon bala di saat lheueh konser nyan. Meunan konser, meunan bala raya panyang. Fitnah laju. Awak kah dua. Kaba fitnah. Peue fitnah inoe lôn ba? Hana, rakan-rakan, silaturahmi, peugah-peugah haba. Bucik Balang ka geupeugah keu Aceh. Daripada buta gak juling, daripada putôh gak gunting. Ka hana merdeka, meuadé pemimpin pemerintahan nyan. Jadi, ilôn kurespon haba nyan jih nyang gèt kan, meunoe rakan-rakan. Bah itu biet lam babah asèe, meunyoe gèt harôh tadeungoe. Meunyoe nyang brok bah bi ureueng ulama peugah, meunyoe brok meusti salah peugah, hai Syekh Bal'am, keu ulama jeuet geupo lawan. Tapi ketika keuneuk tamong lam neuraka, geuh nyan. Dan deungon sejarah Syekh Bal'am, jadi lagèe nyan lah meusti Abu Cik nyoe. Peugah nyang göt. Payah tadeungoe nyang göt, nyang beutôi, nyang meunan jih. Padahai Aceh nyan untuk tapeumaju bansa Aceh, tapeumaju nanggroe droe teuh mudah that padahai. Cuma hana saban peumahaman bansa geutanyoe di antara bansa geutanyoe mantong peureulée droe keu ukeue, jadi susah. Beutôi jih geutanyoe Aceh meunyoe ka pisah daripada nyan, mandum na akan ukeue singoh. Nyan, karena geutanyoe na tuha peuet, na tuha lapan, tuha tujoh, tuha nyoe, tuha jih. Mandum na posisi droe maséng-maséng. Nyoe kan? Nah, meunyoe taikot dalam partai demokrasi nyoe, lagée haba nyan cit. Geutanyoe tameutulak-tulak calon, tameupaké sabe keudroe-droe, ideh Jakarta, iprok-prok jaroe. Ya, padahai pakon han geupeusaboh até teuma mandum. Andai saja geupeusaboh até bansa Aceh mandum, insya Allah Aceh nyan hana treb merdeka. Nah, insya Allah Aceh nyan hana treb merdeka. Inoe dek peugah otonomi khusus, makna otonomi khusus kiban. Ya, sebagian ureuëng Aceh hana geuteupeue peue makna arti, peue arti otonomi khusus. Ya, peu kheueh otonomi khusus nyan ka dijok hak-hak Aceh? Nyang takheun otonomi khusus geutanyoe tabimbing keudroe teuh. Lagée contoh nanggroe nyoe, nanggroe Kanada lôn peugah bacut. Nyan, propinsi British Columbia nyoe hasil dinikmati lé ureuëng propinsi di sinoe. Nyan, pajak sagai dibayeue keudeh u pusat, u Toronto, maupun u Ottawa. Lagée Makau, lagée Hong Kong ngon Cina, kan wilayah Cina mandum awaknyan. Tapi ya tu keudroe, hana urusan Cina bayeue pajak sagai. Betul. Aceh keuneuk peugah nyang laén nyan, teuma tanyoe hana kompak, kiban keuneuk peugah, sidroe tarék u lhok, sidroe tarék u cot. Bukon kompak dikarenakan kon bi asli Aceh, andai saja bi asli Aceh hana geujak meureubut-reubut jabatan. Ya, hana peureulée geujak reubut jabatan. Ya, meunyoe asli darah Aceh, singoh akan na singoh, akan na pilihan nyang jroh-jroh. Dan beserta sokongan daripada ulama. Inoe hana tapeugah ulama pih keunan geurok-rok. Ya, ulama pih geupeugöt partai droe geuh cit. Meuko aneh. Nyang barokon ulama nyan sajan toh. Hah? Hana mandum ulama, hana mandum. Hana mandum nyang keu padum-padum boh partai. Mandum hana, tapi ya ikut serta ramé. Ha. Ha, beunong. Ha, geupeugah kadang hana moho, hana moho suara. Meunyoe lagée Abi Lam Pisang. Abi Lam Pisang ka mutlak geupeugah. Ilôn Mualem, ilôn Mualem nyoe kudukong Mualem. Abi Lam Pisang ka mutlak, ikot nyan berarti ka undurkan diri lah, jeuet takheun laju. Ya. Tadukong saboh. Tapi jih nyang keu that ulée mantong, nyang peureuté-peureuté ureuëng nyang dipeutreun, nyang geupeutreun partai PAS thon 2022 nyan keuh nyan nyang kreueh-kreueh that utak. Nyan nyang mbe-mbe that ureuëng. Nyang peureuté leumé-leumé itam dumé sinan. Nyang peureuté ba-ba fitnah ateueh gob, ateueh ulama-ulama Arabi nyang keuh nyan awaknyan na. Ha, maka jih awaknyan ka geupeutreun, ka geupeutreun, ka geupeulahé partai. Hana geuteupeue lé peue nyang geupeutreun lé Allah dalam donya nyoe. Pajan an ka geupeutreun partai lé Allah thon 2022. Allahu Rabbi. Andai saja rakyat biasa mungkin nyang kon bila partai PAS nyan kadang kan. Ha, ka dipeusyahadat lom ureuëng nyan. Ha, dikarenakan ureuëng bila partai PAS, ka biasa-biasa saja. Nyoe meukeujeuet bak YouTube singoh neukalon neurekam, nyoe ka jai bak rekam. Bagi rekam gede pajan cit lom dihareukat teuma. Jadi kan, nyoe luar biasa rakan-rakan. Karena ilôn hana lôn hareukat pi bak media, bah dihareukat lé ureuëng nyan. Nyang penting watée cok raseuki beuna bagi. 60 persen, 40 persen hak yatim piatu nyan lagai. Hana ibi cok. Ilôn ka lôn peugah. Bah geupeugah péng lé bansa Aceh hana peue-peue, nyang penting aneuk yatim, hak aneuk yatim 40 persen juk. Nyan lagai. Jadi inan po padub ka inan Kanada? Inoe ka po 12.54 ka inoe. Oh, malam ya. Inoe ka dak polek. Inoe. Bani na rencana cit keuneuk teubiet ya. Nyang kupi-kupi pancung lé tikhan. Oh, po 12 uroe. Po 12 uroe inoe peubuet malam. Oh, okey malam. Ken. Nyoe lôn preh sambilan lôn preh rakan cit inoe troh keunoe, geujak keunoe. Boh ka keu lah nyan meunan kan? Neulanjut inoe peugah haba lôn treun lôn beuh. Kon nyan, kon nyoe kuah lôn treun cit, karena apa kon? Na SMS dari ngon ni tinoe, lôn jak meurumpok, lôn jak keunoe u Kulong Hit ya. Okey, okey, enteuk talanjut lom. Ha, lanjut bileh. Hana, meunan treun, meunan lôn.